Autoridade Suku Waitame rejeita pertense ba postu administrativu Quelicai, maibé mantein ba postu administrativu Quelicai antigu. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál hasai ona diploma ministeriál númeru 31/2026, loron 3 fulan Jullu, hodi fó rekoñesimentu suku no aldeia sira iha munisípiu Baucau. Iha diploma governu ne'e, governu deside suku Waitame pertense ba postu administrativu Quelicai, tuir komunidade sira-nia hakarak. Tanba komunidade suku Waitame, aldeia Gugulai, balun lakohi suku Waitame pertense ba postu Quelicai antigu, tanba ho distánsia ne'ebé dook. Maibé autoridade lokál hanesan xefe suku Waitame no xefe aldeia Gugulai rejeita ho diploma governu, tanba hakarak nafatin ho postu administrativu Quelicai antigu, bazeia ba karimbu ne'ebé sira simu. Ho ida-ne'e, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Maria Celestina Viegas hateten, Ministériu Administrasaun Estatál hatún ona despaxu ba autoridade munisipál hodi kontinua ba postu no suku. No husu ba xefe suku Waitame atu konvoka enkontru ho konsellu suku sira hodi divulga diploma ministeriál ba komunidade. Ida-ne'e mak ohin ami hato'o ba konsellu suku ho amu suku sira atu bele hela foti, deside buat ruma hakerek iha karta laran atu entrega fila fali ba autoridade. Se karik lakohi entrega, ne'e kompeténsia nai xefe suku nian, bele hato'o iha karta justifikasaun hodi hato'o ba Exelénsia Prezidente Autoridade. Maibé atu ko'alia de'it ba ita komunidade sira, diploma ministeriál refere mai kompleta ba ita-nia lei númeru 9, hodi halo atendimentu ba komunidade sira. Tanba iha diploma refere, hakerek kedas iha laran dehan aldeia ho suku Waitame, suku Waitame iha aldeia haat, nia tama ba iha Quelicai, postu administrativu Quelicai. Autoridade suku Waitame kompostu xefe suku Waitame rasik no xefe aldeia Gugulai rejeita diploma ministeriál númeru 31/2026. Maibé autoridade sira-ne'e mantein ho desizaun Konsellu Ministru anteriór ne'ebé deside suku Waitame pertense ba postu administrativu Quelicai antigu. Entaun, ha'u xefe suku Waitame mantein nafatin iha postu Quelicai antigu. Tanba bazeia ba proposta ou pedidu ka soft copy anexo. Ha'u nu'udar xefe suku Waitame durante ne'e ha'u rasik halo ha'u-nia knaar, maske ho ha'u-nia kondisaun saúde ne'ebé la permite ka moras. Servisu ha'u halo nafatin iha sede suku no mós iha ha'u-nia uma hodi fó atendimentu ba ha'u-nia komunidade hodi uza karimbu foun postu Quelicai antigu nian. Ha'u xefe suku Waitame hakarak hamutuk ho ha'u-nia komunidade nafatin ba desizaun Konsellu Ministru aprova liuhusi Jornál da Repúblika, ne'ebé maka públika sai iha loron kuarta-feira, 24 de maio de 2023. Suplementu ida, lei númeru 14/2024, terseira alterasaun à lei númeru 11/2009, de 7 de outubro, divizaun administrativu do territóriu, kona-ba postu foun Quelicai antigu, só. Ha'u xefe aldeia Gugulai nia pozisaun defende. Karimbu ne'e atu kabe pertense ba postu ida-ne'ebé? Ne'e pertense ba postu. Tanba saida? Tanba ho razaun katak liuhusi proposta ne'ebé maka suku lima halo akordu hamutuk. Ida-ne'e, hodi ida-ne'e maka sira, ninia rezultadu maka karimbu. Bazeia ba diploma ministeriál númeru 31/2026, suku Waitame hamutuk ho suku neen seluk pertense ba postu administrativu Quelicai, enkuantu suku tolu seluk pertense ba postu administrativu Quelicai antigu, no suku lima seluk pertense ba postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.